Bismillahirrahmanirrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wa aradu bihi kaitan faja'alnahumul akhsarin. Wa najjaynahu wa lutan ilal ardi allati barakna fiha lil alamin. Qalu padha ngucap sapa kaum Ibrahim, hariku. Ketika mereka kalah debat, terus mereka ngongkon hariku ngobongo sira kabeh ing Ibrahim, Ibrahim Ibrahim. Wan suru lan nulungono sira kabeh alihatakum ing sesembahan sira kabeh. Oleh nulungi bitahrikihi kelawan ngobong Ibrahim. Ing kuntum lamun ana sira kabeh fa'ilina iku sing lakoni kabeh nusrataha ing nulungi alih. Pada mau mongko padha ngumpulna sapa kaum Ibrahim, bala-balane Namrud, lalu krana Ibrahim Allah kutoba. Ing pira-pira kayu al-katsira ingkang akeh. Wa adramu lan padha nyalakno, padha ngurupna sapa ngakeh anaro ing geni si jami ing sakabehane khatop. Wa al-faqul lan padha nyancan pengikat sapa kaum Ibrahim. Wa ja'aluhu lan padha gawe sapa kaum ing Ibrahim fi manjaniken ing dalam ketepil gedhe, ketepil sing saged nglempar Ibrahim. Wa ramauhu lan balang sapa kaum ing Ibrahim. Sinari dilebokno ing dalam geni. Ora ta'ala kulna ya narukuni fardan. Kulna dawuh sapa ingsun Allah ya naruhi geni. Kuni ana sira iku gardan iku dadi adem, wasalaman lan dadi selamat ala Ibrahim ing atase Ibrahim. Falam takrik mongkora ngobong apa narmin disangi Ibrahim waira wasaki sak liyane tali ikate Ibrahim. Sing kobong mok tampare tok wajabat lan ilang apa hararatu. Apa panase geni wabagyat lan ijek apa ido aduha padange. Di panase ilang tapi padange tesih. Wa biqaulihi lan ilang, wa biqaulihi lan lan gawe Allah wa salaman. Salimah selamat sapa Ibrahim menal mati saking kematian diberdia kelawan ademe anak. Wa aratulan padha ngarepno sapa kaum Ibrahim di Ibrahim ngarepno kaidan ing elek. Wa te kaidan ning kene ku atak iku ngopo. Pajalna moko gawe sapa ingsun niku ing kabeh kaum Ibrahim tak gawe al-aksarina ing wong sing kecewa. Fi muradihim ing dalam barang sing dikarepno kaum Ibrahim. Wa najjayna lan lamun ingsun ing Ibrahim lalu tanan ing Lut. Ibnu Asihi iku anake dulure Nabi Ibrahim, Harun rupane Harun. Wa najjena walutam nal Irak saking bumi Irak. Tak slametno ilal ardi maring bumi. Allah dirupane bumi karona kang maringi berkah ing sing dalem alamin kedue alam kabeh. Dikafrotil anhari lan akeh sungai wal ahsyari lan akeh pira-pira pepohonan. Waya di bumi sing kasratul anhar wal asyari wa asamusa. Nazala manggon sapa Ibrahim Nabi Ibrahim di Palestina ana ing Palestina. Walu tenan manggon sapa Nabi Lut di Mutafika ana ing Mutafika. Wa bena umalan antarané Palestina lan Mutafika ya umum di perjalanan dina. Wa warabna lan paring sapa ingsun lagu maring Ibrahim li Ibrahim. Wa kana lan sapa Ibrahim saala nyuwun sapa Ibrahim malah seneng anak lanang. Walasan yang anak lanang, kama kau sini berkorol fitra kan disebut apa mafiso pating dalam surat surat. Ishak rupane tak paringi Nabi Ishak, wayaku balan tak paringi Yakub. Itu, jadi tak kayak anak tak tambah ibu itu nabilatan halid jadi bonus jadi tambahan. Dia datang halid jadi tambahan alat soal yang atasnya barang di dijaluk. Alam maksud yang atasnya barang di dijaluk. Al-Huwa atau tay Yakub walad bilwalad anak. Dia pancen nggih mergo Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Wa kullanan ing saben-saben siji, wa ya Ibrahim mawalada lan anak loro Ibrahim. Jalna gawe sapa ingsun salihina ingkang saleh kabeh anbiya sing nabi kabeh. Wa jalna lan gawe sapa ingsun ing kabeh gawe aimatan ing dadi pira-pira imat. Aimatan ditahqiqil hamzah aimatan. Wa ibdalisaniyatiyaan lan ganti hamzah sing kedua dadi ya aimatan. Nah, tenggene dialek Arab riyen nggih macane buat ayimmah. Wa ibdalisani adilan ganti hamzah sing kedua ya an ayimmah kita dengan sinten sapa bihim kabeh fil khairi ing dalam kaafian.
Ya gunakan dia petunjuk sapa kabeh ana sing muto bi amrina kelawan panduan kita ila dinyat bisa maring agama. Wa khayna lan paring sapa ingsun wa au hayna lan paring wahyu ingsun ila maring kabeh ila khairat ing lakoni kaapian. Wa iqami sholat lan lakoni sholat wa ita zakat lan lakoni zakat. Manane antufala enten dilakoni apa kabeh waktu komalan den jumeneng apa kabeh waktu talan den tekani kabeh minggu saking para nabi wa min atbaihim lan saking para pengikut nabi. Wa khasuha iqamatin buang hae lafat iqamah. Mestinya kan wa iqamati sholat iku takbirun ku tasbih ngringano. Wa lan ana sapa kabeh lan maring kita wa abidina sing nyembah kabeh. Walu tana ing nabi Lot atainahu maringi sapa ingsun ing Lot hukman ing pintere gawe keputusan. Paslan tegese pintere gawe pemisah benal kusumi antarane wong sing cekcok sing para padu. Wa ilmanan ya tak paringi ilmu. Wana jenau lan lampeno ingsun ing Lot minal qaryati sange penduduk desa ala ikang karat kang ana sapa Korea tak malu padha nglakoni sapa Korea ahli. Tegese penduduk Korea al-amal yang berperang amal al-khoba ingkang diberi ingkang elek. Ini guru mosek minal liwati sange liwat. Lanang mbek lanang baromi lan balang to berburu bil bunduki kelawan gedhe itu di wong kuno mulai riyen wonten gedhe tapi model kuno. Walhasil mata ini kewan ngandi barang sing boten lancip, boten muhaddat, boten tajam niku haram ya. Misalnya dia ngantem wedhus sampai watu terus mati niku haram. Tapi nak wedhus sampean melayu berot dicekel angel terus kok panah atau mbak antem beto kok mati niku napa halal. Nah jantung ora menangi disembelih. Ora oleh ngandi barang sing napa tumpul ya. Walak bilang dolanan dituyuri kelan manuk. Maksud dolanan manuk niku manuk jadi sasaran panah. Jadi tiang riyen niku nak lomba manah niku ngambil sasaran hewan hidup. Niku jenenge apa walabi gitu. Nah sekedar dolanan kados bikin-bikin yo ya semi rada haram lho ya. Carane halal yo kurang ajar tenan di kotoan. Manuk di penjara yo ora tenang dikurungi suwi-suwi yo boten apa. Tapi mbok haram no, kadang wong melarat rezekine bakal nopo. Tapi jelas haram niku riyen sing mujma'al haram niku manuk jadi sasaran manah, ya, jadi objek latihan manah. Jadi nak lomba nih, manuk ucul, nopo manuk sing dicancang, didamel nopo sasa. Inna guna temen kafe wa anu kano ono sopo kafe kau masuk ini kaum sing elek banget. Mas baru nabi besar roh. Maknane elek iku waliane nyenengno. Fasikina kaum sing fasik. Jadi nabi sarrohu te maknane sa'ahu iku waliane makna napa sarrohu. Jadi nak sa'ahu ngelei berarti sarrohu nyeneng. Masih upaya maknane kok sa'ahu maknane nabi itu napa. Jadi ulama iki ana frustasi ini. Namanya ada kayak arah-arah sari jadi ulama. Kulo niku roh kangelane ulama. Kulo mboten sombong, kulo nate ngipi ketemu Imam Suyuti makmum salat. Jadi kulo nu ra disah majili jalalan di kulo saking pulau Riyen zaman tesih alit, anyaran pulau ngalim itu nate sinau jalanan. Setiap khatam sak surat, iku pulau dungo, tahun pinten, mulai pulau tesih umur pinten, paling sekitar umur 17 tahun, 16 tahun. Terus pulau nate ngipi ketemu Imam Suyuti terus, jadi nata niki pulau ucal jalanan tembuti-buti baru kami, macam pulau termasuk kitab sing nate pulau sinau ini khatam sedanten fil masjid. Dan di Ramadan itu termasuk jalannya. Tapi kalau ngerti kelemahan ulama tapi ya lemah sing apik. Mutung ulama itu ya duwe. Ulama namane al-mautu napa didul hayat. Ya kadane guyon maknane mati napa. Didul hayat. Mati waliane kowe. Jadi ku tarif paling pinter mati ku waliane kowe. Nah dokter lah boten, detak jantung sudah tidak gerak, namanya mati. Itu katanya bodoh. Nah ulama rawani ini, karena ngeten ya, ulama itu tertekan oleh riwayat sing sahihah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ulama itu dia tertekan oleh riwayat yang sahihah dari Rasulullah. Apalagi ulama punya pintu, punya kanti, punya peluang untuk memahami. Misalnya ngeten nggih. Wong iso mati to. Sampeyan karo Mustafa iso mati to. Mboten saged. Karena Mustafa iki duwe roh.
Roh ora iso mati. Paham? Coba elek bisa mati itu. Tak iso. Malaikat Israel ora iso. Mulane iso jabut nyawa, nyawane dipateni kok mau dijupuk. Mulane agak tau mikir, mulane jogeman fatwa paham. Wong mati ku ora ono. Saiki Mustafa mati nyawane dijupuk apa dipitet? Dijupuk. Terus digawa munggah anak tepak diblis napa kok intine sih. Terus digawa munggah. Nak roh iku apik disambut para malaikat, nak roh elek dipisoi napa? Malaikat. Lah saiki nyawane iku mati tadi. Jadi timbang maknani mati itu kan raiso sih ulama agak wani muni mati. Akhirnya gaya bodoh kan mati ora urip, ngono tok mereka bingung. Ora kula nate ngisi ketemu apa kok gak ngono lho, alime tak jenengan kok nariki mati ra iso. Dia jape kados kula. Kowe urung-urung rasane dadi wong alim, dadi wong alim bingung kan dasar beli jawab dasar. Tapi sak wis kula alim tak angen-angen wong tambah alim, iku tambah ra iso jawab. Tapi ra iso saking akeh ilmu. Nah, wong bodho kan ra iso, pancen ya ra iso, paham. Ndak contoh gampang menyangkut nasab. Kowe ra percaya nasab yo keliru. Rata-rata wong alim yo anake wong alim bandhe alim. Wong buyut-buyut kula sing hafal Quran nganti lali silsilah. Wong terakhir bapak kula ngengket hafal Quran, hak kena hafal Quran berarti mateni obor kurungono mbah-mbah sing hafal Quran. Wis tiap angkatan mesti sing hafal. Ora kudu anakku kabeh, tapi kudu ono. Terus dari Bapak Fatimah mbah kula. Saya kena hafal tok gak ngalim yo ora mbah-mbah ora ono sing hafal tok gak ngalim. Ndak ini contoh. Kowe percaya nasab berlebihan yo keliru. Wong Kanan yo anake Nabi. Paham sih? Jika percaya nasab berlebihan yo keliru. Wong ana contoh Kanan anake Nabi sinten? Dijale yo boten karuan. Ora ngono iki nek di bojone kiai mesti apik, bojone Nabi no. Tapi ke percaya nek lanang elek bojone elek, bojone Fir'aun. Ahli jannah. Binasil Quran. Tapi kira percaya hukum aja jadi yo ngatur kok tentang mau perkara istisna, pengecualian satu dulu. Tapi orang alim kan gak bisa ngomong lho, maksudnya orang alim dari sekian data itu ngerti kok itu. Saya ikut. Yang ngertane pengenan, padahal bingung ngene saya. Karena dari sekian sunnatullah itu dia bingung istiqrar, bingung apa? Mantul balik. Berarti sing darani mati ngono. Ya jujur hayat, sing darani urip. Betul mau diwaliane mati. Kalau saling balik, sing darani wong mati niku nyawa diambil. Berarti nyawa niki mati napa urip? Terus nyawa niki dikarantina, anak tepak dia dikarantina ning rodotun min riyadil jinan. Nah ora tepak wis tidak kok kufrotun min kufarin. Ya, mengenai kan mata sebenarnya dengan ini kan umat al-gus, umat al-kufru rodotan riyadil jinan. Waradat al-kufru kufrotan kufarin. Enak kalau diurip. Mesti kemungkinan ini besar kecil. Nah, misalnya aku diurip kalau rugen mati dan untuk aku tempatnya dia orang. Mesti nak keduren tentu harga. Wis pokoknya baru riyen teng mriki. Barang wis gak. Jadi mon satu harga ya tapi rasa apa? Mon bar nomor. Kena kula mon mati tak sampai akhir ini bar nomor. Ya itu karena roh itu tidak mati. Apalagi binafsil Quran, roh niku boten kholku tapi amru. Ya, boten kholku tapi nopo amru. Jadi Allah kada ala lagul kholku wal amru. Ono kholku, ono amru. Nah kholku itu iso mati, nah amru ra iso. Padahal roh kategori ini kulit ruku bin amri roh. Nah amru itu roh jelimet. Lane roh sampeyan sing saiki wis ana zaman iki. Mana kena arah iman dimaki-maki pengiran. Waktu neng alam roh kue tahu ngakoni alat tu birofikum kalu. Gue guru buat. Nah mulanya rai so pengen ambil pengiran rai. Uang paling gendut saat dunia paling fasik paling gendut mesti tahu misi yang persis kenyataan. Kau Allah itu pengen bukti. Nona alam roh so moco nenggone alam malakut. Ya iso moco teng alam nopo. Meskipun wong fasik lah, mesti tahu misi bener. Pemenang wong soleh.
Iku mau ben apa nunjukno nek alam roh niku bebas hambatan delok alam napa. Mane disebut mimpi iku juz'un min ciptatin wa fitina juz'an minan nubuwah. Wakila wa riwayatin wa 43 juz'an minan nubuwah. Lah kira kan bingung nek iki mati kok apa ya dicul hayat kok apa dicul. Kan sampean iki paham, ngene sampean nabi kepengen para pangeran, ruhe itu sing bener. Kalau ben sing dialih ke pangeran, ya fa'amma ingkaran dan mukarrabin, farohu, rauh, ambek roh itu sami. Artinya sami sama-sama nggak tergambarkan. Mulane pangeran nangennya Fir'aun itu bentuk. Mergo ketika nyekso bojone Asia, jadi Asia terus. Kan wamro ata Fir'aun apa? Wamro ata Fir'aun iskolat Rabbi nili indaka baitan fil jannah wa nasini min Fir'aun wa amalihi wa nasini minal qaumil zalimin. Ketika Fir'aun ape mateni bojone niku ruhe dijupuk pengira. Pas dijupuk ketika wadu Fir'aun sokrotan ala sodri niku ala jasadin laru kalah. Jadi pengiran nyelametno Asia niku ruhe dijupuk ketika Fir'aun ngeberki waktu niku udah pada jasad sing tanpa ruh. Jadi tidak merasa sakit. Ya, karena rohnya sudah nopo diambil. Lah nek ngono roh mati lho. Boten mergo kulir ruh min amri nopo. Lah terus sama saya takoki, nek mati ku apa? Ya di hayat ada ulama nopo mati ku nopo. Iku cara mikir sampeyan. Lane ulama itu bingung, terutama yang nanti muka sapa. Muka sama rasa muka sapa ben gamel nopo bingung. Mati itu seun maujudun, apa seun itibar, apa amrun itibariyun. Kalau baleni mati itu amrun itibariyun, apa seun maujudun. Rata-rata ulama bilang mati itu suatu yang ada. Tapi ternyata ini namanya nopo HP, ini namanya nopo HP, ini nopo. Ya, berarti sing wujud loh. Ya, ini HP wujud, ini jam. Terus setelah saya tempelkan, jenenge istimewa. Ya, setelah saya tempelkan, jenenge istimewa. Lo nempel itu amrun maujudun apa itibari? Itibari. Gua arani rawono guyono. Yo ini kalau nempel lho, Gus. Ya sing jenenge nempel iku. Nempel barang sing wujud apa itibari? Itibari menyatane sekali ayo bisa. Nempel hilang, sekali ditempel no. Nempelnya wujud, tapi di jenenge nempel itu apa? Enggak ada kan barangnya. Dan HP kan ono wujudnya. Jam ya ono wujudnya. Lah nek istimewa nempel ya ono mboten wujud. Mboten enten kan? Paham ya? Lah amrun itibari itu barang sing ora wujud. Lah mati iku itibari apa wujud? Ulama darani apa ya? Mati itu mirip HP, jam apa mirip palu? Kenapa itu? Istimewa. Ya istimewa ya orang-orang ya, mungkin jam ini lah. Kayak jejer, rukin jejer Mustafa. Sing orang kan rukin ke Mustafa, makhluk jejer kan gak orang. Makhluk jejer kan gak ada. Tapi mesti disebut. Rukin Mustafa jejer, kan mirip. Bisa, tapi bisa ya orang-orang wujud. Nah mati itu orang-orang. Semua itu roh, mesti bisa dijupuk roh. Malaikat ra iso dijupuk mati. Lalu kalau rapati mati, dia bingung boleh mati ning kan lucu. Mulane sing darani mati piye? Malaikat itu dijupuk roh. Dijupuk wong ditarani mati. Jadi ruhen nak wis mirip darani bisa ana awon. Darani awon, nak bisa. Bisa kan darani awon. Ini diben malaikat Israel tak ngegulai jalan matiku gulai. Mane kabeh ulama sing alim-alim nak nari itu gade Israel kok likop bil arwah, yo yupuk nyawa. Tapi jarang ge ngalim nak darani malaikat Israel malaikat tukang malaikat pati. Jadi malaikat tukang ya Allah mergo mati kok opo ya. Mane kok bukan arah nak jadi ulama keberatan dukun ya oh iya. Panar ruwet jadi ulama itu.
Terus ulama kedua bilang, mati itu amrun maujud. Mati itu sesuatu yang wujud. Ini bu masyhur dengan hadis Sofar ketika mengororo masyar. Manusia seluruh dunia dipertontonkan. Atak ribu harga, kamu tahu ini. Naam ya Rabbi, mereka jawab iya. Ternyata ada kambing indah, bagus. Hada al-mautu ya Rabbi, ini ku kematian. Faju biha, terus ini ku disembelih ke pengiran. Ketika disembelih, unsur kematian di seluruh manusia di dunia yang mahsyar itu hilang. Akhirnya ya ahlan nar khuludun fala mauta lakum wa ya ahlal jannah khuludun fala mauta. Di ahli swarga kowe abadi, di ahli neraka kowe abadi. Mergo unsur kematian sudah diambil. Semua unsur kematian pada manusia itu diambil. Itu dijilmakan rupa wedhus. Mari wedhus jadi sejarah. Korban itu nak sing apik wedhus. Nek iso korban sapi urunan, tapi yo oleh tapi nek iso. Kowe nanti sedang letih nang kota-kota. Saat ini usum korban sapi urunan, tapi jelgo nanti. Dia oleh tersinggung tapi jelgo nanti. Urunan, misalnya Mustafa urun. Mustafa kan sampai bujone urun gak kuat. Mustafa kok urun. Ini tenang nih urun ini kita. Orang kita. Rohin bujone tok. Paham ya? Langkau nak misalnya wong itu beda-beda dari numpak sapi kita, berarti bojone rohen tiga Mustafa. Sebab tadi guyonan peke, makanya kula niku anggere takok tiyang Gus, korban sapi kita urunan, ambek wedhus kita ambek ndi. Lah nek bojo merasa pengen dipangku wong ya. Perkataane jarene korban niku nak sapi tumpah wong itu kan. Berarti nak rugen sing lanang Mustafa sing wedok, bojo Mustafa numpak. Digorok ya. Lho iya, tak maksudnya karuan independen dewi-dewi. Mau pergi menuruti akal, tapi pangeran kan tidak seserem itu lah, nggak sejahat itu lah maksudnya itu nak. Tapi panjang kabel lama sepakat, nak podo-podo bayar rom, nah itu apik wedhus sitok kalau wong sitok timbang sapi dibagi wong. Dan kecuali kok lubang sing loro mati kafir, kosong kan? Bergerak di sana, sumpah. Malah elek tapi juga no itu. Tapi kalau singkat kebayang bujur digowong gitu perkara. Lho kok to, nak kula sekalian tuh. Lah sekalian lah misalnya kowe kok ngarep bujur gurine sukir ae. Tetep perkara kan. Lho lah iya, misalnya kayak sekalian ya, kalian gambar lho piye. Bapak ngarep gurine bojone. Gurine. Oke. Gini rondo ayu seneng oke. Tapi gak iso sakmu, nek wong niat ngamal wae. Wong bolak-balik apa. Masa teng desa kula diusung guru-guru SD nurunan. Jadi kiai-kiai niku sapi sitok ngomong gitu iya. Kata didrama iskalku, mari ini malah bingung nggak. Dan aku ya iskal. Nah itu kesalahan ulama. Makanya ini saya cerita. Itu kesalahan ulama. Lopo mikir ngono barang. Lagi kadung rumus sih kok kepikiran. Nah itu resiko jadi ulama. Karena ada rapat ulama, rapat jadi ulama. Karena dia akan janggal kayak begitu kan. Ya, iya toh. Nak korban sapi tumpai wong pitu, jebule selang-seling. Mungkin Mustafa wedok rondo mbok pokoke terus duduk. Memang apike wedhus. Kula wingi pas haji meskipun ya ora pati sang wakil kula nggih korban. $200. Sinten nak pemegang mboten dam pancen korban kula bayar dam yen bayar korban. Itu alasan saya sederhana. Allah ngumpul mau Ka'bah itu ambil al-haji. Alam wa'ul Ka'bah Baitul Haram qiyamal linnas wa syahrul haram wal hadiyah. Hadiyah itu hadiah. Nanti kalau suwun kanca-kanca mriki nak enten sing lihat haji. Tak kira-kira inilah jangan kuat korban. Kan paling sekitar 2 juta 300. Timbang bejonjo yo ora manfaat. Paling belanja anak bojo yo ora manfaat. Itu korban. Disebut itu ono mas palsu tau apa. Itu urusan. Penting nak bojo ngamuk omongi. Kowe ora rasional. Akhirat itu jangka panjang rambut biaya, jangka pendek. Itu bojone kiai kok sarap terang no ben dene tak ada.
Kalau wonten kiai pinter ngakali ngono bojone ya kalah. Jadi ada seorang kiai bojone mas-masane akeh. Kita kok iki sing lanang. Ini kisah nyata. Sing nglakoni cerita kula. Pas sing wedok waras itu taknya pas stabil itu kan. Gak umat lah. Kowe kepen nganggo macam selawat. Iya, anakku ya semapan, anak putus semapan ya tak nggo terus. Masa kowe kok jolbah ya, mulai curiga sing wedok. Ora anak kepen kok nggo selawat. Iku dalan yo ke pondok sampe. Anggere sing kowe mati ora nggo selawat. Ini kabeh muni yo. Kepengen, dia kepengen nganggo macam iki selawat. Oh iya lho, anakku wis mapan. Ya nganggo selawat, maksudnya selawat itu nganti mati. Jebule sing lanang pikirane selawat itu diwakofno. Tapi dia kadung muni yo, kadung lho. Yo nak yo yo kena iku pondok. Iku selawat iki mati lagi. Tapi nanggung guru ke mati. Direbutno anak-anak. Masa gak ngono, tapi kita kadung muni yo. Jadi bisa maksud, bisa nolong. Nah terus sepundi. Ya tiga enak kejenakan. Kalau saya kira selamat nopo, itu ide ono macam. Ini proses dari ide apa? Macam ide ono bagi disimpan pengiran. Ini kalah terus. Kalau ada ini Malaysia korban itu saya ini berdua. Nah. Kalau pertanyaan sekarang itu ilmiah, ya memang saya sapi. Saya sering juga diprotes sama dokter-dokter. Masalahnya sekarang trennya itu orang-orang yang sudah umur lanjut itu tidak berani makan apa. Sampai waminya makan apa. Tapi sekarang memang tren juga dipertimbangkan faktor itu. Nah, kalau gitu ya ada apa-apa. Tapi eskal negatiku, rasa tak paris nopo ya. Eskal apa lebih pas? Ya eskal mau maksudnya berkolot silang-silang. Karena tidak mungkin kan satu keluarga kuat langsung dua, misalnya dia mau guru SD kan rata-rata sing lanang tok, sing wedok tok. Berarti kan kalau loro kan urun patang juga kan. Iku wis sepono resiko yo mau misalnya Ruhin sekalian. Ruhin ngarep bojone guru, lah gurine Mustofa kan tetep jejer wong lanang liya kan. Dengan dia sekalian toh, apa bojone dak kok ngarep terus Ruhin wis wong wedok nyuber ya ora pantes. Itu nak nuruti akal. Tapi kalau yakin pangeran tidak akan mempersulit saya itu. Kira-kira belum korban. Tapi memang itu dimasalahkan. Kalau mungkin, kalau nggak ada problem, sebaiknya memang sampai. Bergowet itu simbol hewan paling selamat wilayah umil. Ya, mohon jangan nganggap. Nabi Ismail diganti nopo. Suratul Maut diganti. Terus sapi menggendani wong itu, tapi nak wujud menggendani bermiliar-miliar orang. Sampai ahli hadis sepakat ketika Nabi korban 2 kambing itu kata Nabi, ya Rabbi ini dari saya. Yang kambing yang satu, wahadi udhiyatu ummati. Niki wujud di tunggal di korban umatku, sehingga kuat. Ini kontra-kontra alis sehingga kuat korban itu di korban Nabi, terima kiai. Perkara ini, kabel sama sepakat. Nabi kata korban wujud seluruh. Sing tertunggal kage umat sing ra kuat. Anda kita mana ngajaran di luar rakor balik itu kuat. Mereka semua dikorban di situ. Dan lucunya Nabi itu tidak sapi tapi malah berarti wujud dia sapi gendani ini akan. Ya kayak wujud bermiliar-miliar rumah Nabi. Wilayah milik Amar ataupun wakil jutaan ini mas. Aku keliru nih fakir jadi fakir akan jono keliru. Ya udah bener ya udah biru. Mereka nak mencelok riwayat, macam sapi wong itu, nak pedut bawah. Genteni semua umatnya. Itu filosofinya karena pedut ini yang nanti masalah simbol. Kapsin. Ya ini dimungkin jadi suratul maut. Apa tidak jadi apa? Suratul maut. Mana nabi fanatik sekali korban. Kukunya rawat dijupuk, sungguhnya rawat dijupuk, ulangnya rawat dijupuk. Jadi masalah hukumnya ulang di kayak nomudine biye. Mungkin ngomong surat atau korban dengan nyoal biye. Orang yang tidak sering takut. Gus, yang korban kok ulangi di betul mudin itu seperti memang kan tidak boleh dijual kan. Secara hukum dasar kan di mata angel didol. Tapi semriki didol, nopo gus. Tidak nopo didol. Bukan sapi ini tambah kulit. Ngeri, hukumnya ngeri, tenang salah. Kapan itu?
Kulo bingung bisa kena. Wong kulo teng omah kulo kiai ya sing kerja ing kuasa dengan kulo. Bertakoki ngan kulo pasaran tiyang. Tulangnya yang Pak. Mau disuruh terus mau dibagi-bagi. Ya ini orang ngomong sekarang di sini apa? Jadi mungkin sepura, dan kemudian ya mungkin sepura. Kalau nu niru Rasulullah nak hukum gak beli dulu mau ngendikan. Dilapori. Dan Nabi sahabat Ansor ngelakoni ngaten. Ngendikan ngene Allahumma ghufran. Ya Gusti sepurane jenengan sing katan. Ya ora sampean cerdas. Pasti hukumnya putih to kan Nabi. Ya hukumnya ya Allahumma ghufran. Allahumma ghufran itu ikhfir lahu ghufran. Ya mungkin seberapa pengenan. Pura balik. Orang apa cerdas. Kalau kurang-kurang apa takutnya. Pasti maksudnya sebudi ya Rasulullah. Ya mungkin seberapa pengenan. Itu kabeh ahli hadis sepakat. Maksudnya Nabi dapat berkenan. Tapi ya kepengen itu dihisap. Jadi mau jawab Allahumma ghufran. Allahumma ghufran. Ya Allah muji-muji di kami jatuh saat ini kalau suwon nak mungkin dikurban berdua sama, nak mungkin. Tapi jika meyakinkan secara kesehatan, nak masyarakat mengikuti sebagai berdua struktur darah tinggi, paham ya? Berarti kan Anda bikin problem masa. Nak ngotot biasa. Apa sih ini wae nak wedok, bukan wedok tok. Lanang tok untuk menghindari bujur di kerowong. Loh karena kalau surahnya ditumpai wong itu masalah kan. Tuh. Yang bocor kan dene lanang tok sing 6 itu, sing 6 wedok. Berarti wong itu kan. Pak. Ini cara hukum ya rata dono ati ngomong. Guyonan fakir tapi dia bener pancen. Mulane api, mulane suwen tak kok ingat. Sampai iki usum sapi urunan. Putih-putih itu. Begini dengan pulau lu kuat. Ya nanti gagal sini-sini bener takut pulau. Aku lagi takut mau bujut. Nanti yang senjata medit belum korban ada sampai. Kiai kan jauh juga kan. Apa nerasi cek nomor? Nerasi cek nomor dua-dua nih lanang itu urun yo. Kiai kan nerasi cek nomor di umat. 4 juta kita atau kita yang pas-pasan gitu. Benar terus main. Wa adkhalnahu fi rahmatina innahu minas sholihin. Wa surah ing sira lukan ing nabi no wa amalan perkara badaru. Wa mau de lapat badaru kan sak kata Tuhan badaru dadi badaru nyukan ing kata Tuhan. Itna danalikane undang-undang sapa nabi no dak masuk sapa nabi no ala kaum ing atase kaum nabi no. Oleh maksudno digoli lan dewe nabi no robila badar alal ardi minal kafirin ala sayyara innaka intasyarhum yudillu ibadaka wala yaridu illa fajiran. Iki Nabi Nuh niku percaya teori nasab. Gusti wong kafir entekno kabeh. Mergo umpama boten jenengan entekno kok duwe anak, anake gedhe ya mesti dadi gem. Anake wong kafir mesti dadi wong. Nah, syariat ini yang diralat oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane doa ini berhenti demi hukum. Jadi ini syariat ini berhenti. Karena ini termasuk syariat yang dihentikan dinasah oleh ahwalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu ketika Nabi ditawani malaikat Jibril gading mateni tiang kafir-kafir Quraisy, jawab Rasulullah, mungkin mereka tidak iman, tapi anak cucu mereka iman. Hingga nyata ini ketara tentang TPG. Karena teori ini Nabi Nuh pun tes. Saat ini gantung teori ini ganti Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak era foto, anak ETPG, bapak melok izin. Akhirnya, bapak ibu preman, kayak itu mau Quran, anak ETPG juara neng sekolahan ini, neng TPG ini. Jadi bapak katut latihan Quran, jadi saya kakek bapak gitu batno. Wah, tadi yang raposo akhirnya foto, kok foto harus akhirnya foto, bagi anakku akhir. Jadi artinya apa anak wong fasik, jadi so. Iku persis yang dikertakno Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sama tadi ditanya, alim-alimnya sahabat tentang tafsir Ikrimah. Ikrimah mana Abu Jahal? Ada itu? Iku sekolah kok, nak mau Quran nganti pintar, saking pahami. Mulane era tabiin, ono tabiin jenenge Ikrimah. Iku alim tafsir, mergo tabar mbek Ikrimah bin Abi Jahal. Jadi nak mati saya pusing.
ila qadrati al-alim al-alama Ikrimah bin jadi tabi ini ono Ikrimah alim. Niku tabarruk sampai Ikrimah ana itu. Terus wonten Garroh saya wayu pinter. Anaknya Abu Lahab. Nanti ketika hijrah ning Madinah itu digojlok. Garroh itu ora ono gunane iman, bapakmu disebut alimnan. Akhirnya antar sahabat ditoleransi terus Nabi duka. Kowe do geman ngenyek Garroh itu wis mukminah, yo keluargaku ya. Nggih, anak Abu Lahab berarti keluarga di situ. Lagi saya ingin nanti keluarga fasik gak terima. Kiai, di sana gak mergani aku pakai lagi Nabi malah terima fasik. Malah apa? Oke, nanya jadi kiai di keluarga fasik tenang. Mergani Nabi keluarga di situ pakai ini. Agak halal. Akhirnya ning kalangan sahabat itu ditoleransi khusus nak makmum Jarrah ramojo tabat. Imam itu ada etika bersama, nak mampu Jarrah betul-betul apa? Kalau hampir Jarrah di wajah tabat itu tangisan Tino tenang. Jadi Jarrah itu binti Nabi, Ikrimah bin Nabi. Jadi itu benar. Mulanya ngendikane Abdul Hasan Asyadzili. Macam kabeh ulama mesti bela Nabi ini, macam supporter itu. Kabeh ulama ora bela Nabi. Dari itu Hasan Asyadzili. Nabi itu ya Nabi. Saking senengnya pangeran nganti mau dirosok ngalekno ilmu. Dirosok semangat. Pokoknya butuh wong kafir kudu ditumpah, kudu hilang. Nganti ngalekno ilmu nak wong kafir ya mungkin dia anak mukmin. Tapi wa amma Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu cara berpikir panjang sehingga anak bapak era kena ya anak ibu. Lalu syariatun berhenti di sini. Nah, alhamdulillah saiki ketok bener teori Nabi Muhammad akeh wong fasik wong Islam. Itu tuh paling gampang masal GTP ini, itu paling gampang. Wong bapak era tau nyekel Quran, anake maca Quran lah. Kadang dilombakno menang, padahal bapak urung so. Paham ya, ini pentingnya ngaji kan sampean roh. Jadi pola-pola sunatullah itu harus sampean pelajari. Fakta biru ya ulil albab, fakta biru ya ulil ab. Ini punya apa? Sahabat, sing anak wong kafir. Berkuasa, ini jadi wong pinter. Ini jadi wong top ten. Lalu itu nih sing zaman bapaknya rontok-rontok salah paham. Ini bisa terusnya ya rontok salah paham. Misalnya begini. Abi Sufyan itu presiden Mekah. Rontok lho ya cuma lho. Abi Sufyan itu presiden apa? Dua anak jenenge sinten? Muawiyah. Muawiyah kok dia anak jenenge sinten Yazid. Ketika Rasulullah fathu Mekah, itu umat ribuan. Kila ketika Nabi Haji Wada itu 42.000, sinten 42. Tapi yang diakui ahli hadis yang mesti itu 12.000. Tapi saya percaya kalau kisarannya itu 42.000. Wah itu berduyun-duyun haji, Mekah dikuasai Rasulullah. Nganggo putih-putih kabeh haji. Yang nanti akan dikenang jenenge haji apa? Lalu Abi Sufyan itu ketika dia presiden Mekah sudah tidak berkutik karena kalah. Itu metui Abbas. Abbas itu pamane Nabi Sayyid Abbas. Ya Abbas yang bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abbas bin Abdul. Nah Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib. Iki kula lagi cerita hukum zaman roh Faroid. Niki kok jadi cerita. So Muawiyah dia turunane mbah-mbahe padha mbek Nabi, tapi mimbani Abi Samsin ya, mimbani Abi Samsin. Jadi ketemunya Nabi kok mbah kenang kok ketujuh, itu suwen ketemunya apa? Suwen. Tapi nak Abu Thalib ada cepat Ali bin Abi Thalib bin Abdul Abbas bin Abdul kan cepat nomor. Ketika dipetuli oleh muninya mengajar wong presiden Muhammad sukses uang diusir ke Mekah urip di antar lunta-lunta bareng pindah ning Yatsrib saiki di umat sakmono lagi sukses kerajaan Muhammad sukses kerajaan Iswa sampai saya takut cangkemmu innaha an-nubuwah iki lah Muhammad kurang rojo itu ramante jadi nabi pengaruh itu karena nubuwah. Jadi itu kehidupan.
Sayyid Abbas itu benar memandang itu nubuah, tapi Muawiyah itu Nabi kan memandang itu. Mana kena jadi kiai sukses nyorot teman. Sing dari santri sing seneng ilmu baru kayak alim saiki duit dari teko dhewe keramat. Dari tangga mau ora sukses tamu akeh diri akeh. Kena wong awam pukul wartawan tamu akeh. Ya, kalau terus mau elor, itu resiko. Pokoknya mesti uang ditalabani diantuk kerajaan tapi nubuah. Tenang, akhirnya Abi Sufyan dari anak Muawiyah yang mengelola Islam dengan sistem monarki kerajaan. Tapi nak zuriyah Sayyid Abbas karena beliau bilang indah anukuan dua anak alim-alim sahabat diri Ibnu Abbas. Karena tahu kepikiran dari keramat Nabi krono mulkun tapi krono nopo nubuah. Paham ya karena apa? Ini pandai selama. Atas kulo nggak salah Allah ya. Nak saya ngaji kulo kata, kok tak arani kerono seneng aku berhitung. Wong aku sebagai iso fatih, iso aku suruh khotimah. Saya harus berpikir jernih bahwa bisa saja saya nanti fatih, bisa saja saya nanti suruh khotimah. Tapi kalau saya mensifati kalian dengan sifat yang abadi, ya Allah masih wong jelas-jelasnya sendiri ngaji, senang kitab jenengan, senang Quran. Abadi yang karena seneng Quran lebih terjun kalau jadi fasih lah ngaji ini sampean ra bakal sia-sia mergo faktore seneng kita. Akeh kiai gagal murid wali. Mergo apa? Tak contohno kiai gagal sing murid wali. Sing masyhur wis cerita Bajaber. Di Subang ada terkenal wali jenis-jenis Bajaber. Jadi ya sekitar di Subang itu selain Sunan Gunung terkenal wali kan Mbak Asari, sama sinten Bajaber. Itu masih cerita kan. Bajaber itu seorang murid alim mati wangi. Ini melihat, murid itu mati wangi, mulai terkena aku. Barang pas turunnya mati, abunya batin. Akhirnya dia roh itu memang muridnya orang yang ngomong. Ya itu tidak apa-apa. Tapi yang jelas daripada kue nyifati muridku akeh, mergo aku ngalim, aku menarik. Kue rak nyifati hadun nafsi, mergo ngelam awamu. Atau nyifati krono kubuwah wa rasulih. Bahwa sampai ngaji krono seneng Allah, seneng Rasul. Lho soal Allah perso kelipan niat timbang nganggur di bojo tumpuk. Itu urusane sampai ya kelipan niat. Tapi yang hiburan dibanding omah. Ini orang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tapi mungkin di sepuro kan itu kan juga watak yang tidak konsisten kan artinya ya mungkin teko lumah. Tapi nak senenge kita buah kan permanen. Karena kita ingin bersyafaat ekor. Kita kepengen jadi wong alim tenan itu cara berpikir. Usahakan sing ta'alluq kambek barang abadi iku luwih abadi. Ojo ta'alluq kambek barang sing profan, sing rawan hutang, rawan i. Dewa usale kiai sapa sak iso wae suruh khotimah. Tapi nak Quran kan apa? Mane kula nu apa Quran termasuk niate iki. Neraka nak ngobong kula berarti ngobong Quran. Wala tenan neraka. Iku dawuhe Nabi, inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe iku apal Quran, kok gak mungkin ati sing nggo Quran diobong neraka. Mergo nerangane kualat tenan wong kok ngobong. Mane masyhur sing fadilah tak bener iki hadis kok. Mane ketika ana wong apal Quran ape mlebu neraka surat tabarake protes. Ya Rabbi, atuk kula ora usah dadi kalamu kang nek dibeli nasib kula teng neraka. Apa gunane kula dadi kalame jenengan nasib kula teng neraka. Dari malaikat neraka. Masalah sing gowo kowe iku fase. Kudu dilebokno neraka. Dari surat At-Taubah. Masalah aku ning jero tetep ning jero iku, tetep aku melok ning jero melok ning neraka. Malaikat iki masalah sing gowo kowe iku fase, kudu tetep. Akhire malaikat wis ngene kowe yo makhluk apa jenenge faktor ene pengira. Akhire malaikat masuk. Gusti ini wonten tiyang fasik, tapi tak siksa kok dibela di surat At-Taubah. Ini cara jenengan 10. Surat At-Taubah matur pangeran nak tiang itu buat jenengan syafaati. Hapus saya dari kitab juga. Kumpul ini kitab. Kulo ora usah itu jadi Quran. Dari pangeran oke kok ngancam aku. Gua tadi mintakan duit semangat. Saya pangeran. Terus pangeran sumpah wa izzati wa jalal.
Demi keabaranku, dari dulu aku tidak pernah meletakkan ilmuku pada seorang hambaku, kecuali saya inginkan dia mendapat rahmat. Pancen wong ora pantes mlebu neraka. Kapok mung karena mirip. Malaikat ya. Amane nak sampeyan kali kapal Quran kabeh ya apal yo. Coba ke kultu fatilah agak dikul dulu. Ya memang kita sepakat. Hadis Sahih Kulhu itu luar biasa. Kulhu pada kalau sepertiga Quran. Tapi masalahnya, kue ngapal Kulhu itu bukti jalan pintas ya. Kau tabar kerja orang ya. Jadi ya yakin fadilahnya, tapi plus ditumpak kemales. Kubarin nggak tabar gitu loh. Salam bertengah. Orang nanti orang kali halaman, bener. Salam bertengah. Kantar barok salam ber. Sudah. Mulai waktu rukolakum salam bisa lembar tengah. Berarti 2 halaman. Ya 2 halaman. Uang tua matilah orang ngapal sak bulan tetap ngapal. Dina ngapal orang kalimat. Barokal lagi besok ya di ilmu. Terus hari ketiga wala kulli syai qadir. Berarti 3 dina untuk. Terus malaikat buyul lah sementing kan. Logos ini kan perisai dari mungkar nakir yang sah dan disahkan oleh Rasul. Apa? Barokal lagi itu apa? Ya, apa namanya itu? Bahwa itu singapal tabarok, singapal 100 ini Quran 114 surat kakuati malaikat pusing. Ada surat Al-Baqarah kita protes mulai surat Zikr, surat Roh. Itu ala keren. Ini kalau ada anak-anak kalau sini Hasan bertanya, Pak, Arok itu artinya apa? Padahal kita dari kelas itu gak lebih. Artinya halilintar, wah, seru Pak kalau apa surat ini kondang. Jadi kalau kalau Yasin Rajulum malah milih surat Roh. Arok itu dari pikiran itu kondang nanti saya. Artinya roh juga loh. Bang, jadi sepundi mawon nak Quran nono menjadikan jenengan bukan mungkin disiksa malaikat. Kulo reso mbeno, kulo nate istikharah. Kulo wis sadar itu kulo wis. Cuma kulo yakin amal kulo wis sadar. Lan kulo pikir. Dan ini tidak urusan sombong, memang Tuhan profesional, paman takulat mawa. Jadi gue ora usah pesimis. Nak amal apik sawane ra mesti ditampa, nak amal elek ditampa. Kowe cek elek nuju udo nembe pengiran. Kita ini orang mukmin kan diteror setan, sawane nak amal apik ra mesti diterima, nak elek mesti. Nak kowe mamang amal apik ora ditampa, ya kowe mamang pisan. Jangan-jangan elekku ya ora ditampa kan. Jadi fair kok. Lah iya kan kita ini kan di akali setan to kan. Nak ngamal apik sawane ra mesti ditampa, nak elek mesti. Jika kita keteror, dan elek tenang, setan udah elek tenang. Mestinya nak mama ngamal lapir mesti ditompo, elek lah. Jika mesti ditompo, jadi pede aja. Bodoh-bodoh lah mesti ditompo. Lah nak mantep ditompo, jadi ditompo kabel. Langkau karek totalan guri kan. Lah iya itu kan fair, memang Tuhan kan inginnya kan fair. Pokoknya nggak paman satulah kalau dulu, ya bawa ke isatir, dia amalan kompat. Mawajinu Pak Mawi, karena kasatan. Ya pokoknya dihitung apa? Pama ya amal di sekolah garotin, kalau ya, pama ya amal di sekolah garotin, kalau ya, ya sudah pendihitung pengen. Mulanya kalau di kuwan itu tidak berkira karuan. Mau ya belum, tapi ngamal apa ya belum deh. Tapi orang di fase, pendihitung pengiran di gurih atau Yang jangan anak dia itu sih dua berkes kalau tapi orang ngamal sholat ya wakil. Buat ini hitung, kita isi takut ya sesuatu. Hitung ya. Kita mau macam yang tahu, sholat itu yang lima macam tahu. Dan itu sah. Ini pun apa? Sebenarnya resmi ini Quran. Nah, kalau kena istiqoroh ya tadi, kalau yang enggak tengah waktu ya. Kalau kan tengah di kalau sering mau misalnya, usap di dulu sama waktu usap awal ardu wamam. Wa min syai'in la yusabbihu bihamdi. Kula ora terus napa itu ngono tok wakaf. Langit bumi kabeh maca tasbih. Enggak ada sesuatu ning dunia ning akhirat kecuali maca napa?
Gusti, wa ana minasy. Banyak ulama yang berani neror malaikat itu. Malaikat wa ana minasy. Saya ini termasuk sek sing posisiku yusabbihu. Aku ini sek wa in min syai'in la yusabbihu bihamdi. Enggak ada sesuatu kecuali hakikatnya membaca. Mosok wong maca tasbih disiksa teng neraka. Lu masalah itu. Lalu mau sih menjadi masalah, kamu itu tidak paham. Dan kamu melihat hidup ini tidak untuk tasbih. Kepengen juga, kepengen sejahtera, kepengen mapan. Itu kesalahan Anda. Paham ya? Mestinya gue udah mau kepengen ibadah, kepengen maca tasbih. Lu soal dasariah sampean kepengen di duit, kepengen di tujuan. Itu proporsional sebagai bahasa. Tapi tujuan utama tetap urip kepengen apa ibadah. Saya pernah juga diprotes. Itu gak realistis tuh, jenenge wong urip kepen di duit, kepen di tujuan. Lu nak cita-cita itu ra kudu wong tolak sing sombong ngono blok. Maling iku kepen di duit, nanti kepengen maling mergo kepen duit. Copet. Kepen. Ora usah lama sing ngomong ngono. Saiki kadang katut ulama yang muni duit ya penting. Lu ngomong ngono ora usah ulama, malingo iso mending nak duit ku penting. Kadang kita, terutama biasanya, biasanya wong kampus tukang protes. Lu nak ngomong ngono, itu ora kudu kita, ora kudu ulama. Jenenge dunya kok ninggalo duit, ninggalo pangkat itu penting, duit itu penting. Wong fase kok ya roh rumus iku, paham ya? Takoki maling, kenapa maling? Duit itu penting. Takono koruptor, kenapa jadi korupsi? Duit. Lalu ulama ora sampe ngomong ngono, itu sesuatu sing gak perlu dibicarakan. Ulama ngomong pada tasbih itu penting. Itu kemaling yang ngomong ngono. Paham ya? Sujud itu penting. Mereka copet orang ngomong. Nah, saya ini malah ulama itu ngatut ngomong beli duit. Wah, benar ada jamu diangkatan. Aku kan biasa misalnya kadang maksud saya itu duit baik duit rakan gue. Kan jangan sombong itu suka untuk duit rakan. Nah, duit rakan itu tak ada ngomong apa yang ngambul. Padahal maksudku menirakan gue ngilangi nafsu meditku, jadi pakai nawang kan juga akan. Misalnya ini so tanggung pakai nawang. Padahal yang hatiku justru maksud tanggung yang akhirat saya gitu kan. Pakai nawang kan berarti saya kira tanggung. Tanggung nih. Aku manusia rata-rata kan sendiri. Omongan itu dianggap sombong. Itu orang gunanya itu besar perjalanan sih. Wah, wali gitu mau ngawang kan kayak siapa? Kalau pikiran wali itu ngamal itu penting. Pikiran orang awam menyimpan duit. Wah, sarap itu sekolah. Ini semua gue itu. Kita pinter gue ya. Tapi ya sebab tidak mungkin. Dan itu sama warisi sama kanjeng Nabi. Kami kanjeng Nabi nanti mau dahar. Nabi itu bersyariah. Dia itu lesu, dia lapar mau dahar. Punya daging itu disimpan sedari. Sahabat dia rontok, sahabat dia menunggu saya rontok piye. Sahabat dia nak ngajiyai Nabi, itu ngenteni naubai Nabi ning Aisyah. Terus masyhur Nabi itu paling enjoy kalau di rumah Aisyah. Sauda ndak ireng elek tuwek. Mulane Nabi pas di rumah Sauda tambah gerah. Sauda tahu diri wis sampe di rumah Aisyah tak ikhlasno sejak aku ning nomor Aisyah. Ke Nabi yo syariah. Sehingga sahabat nak ngekeki hadiah Nabi ngenteni naubai dan pinter. Aisyah, tapi nak Nabi yang surga, sing ape ngecek lah dicicil. Kemudian sampai nengin apa sing Aisyah itu. Kenapa nanti kalau ada niat tirakat jadi sementara. Itu masyhur, kabeh ahli tarikh sepakat. Lah ketika Nabi ning Aisyah kan hadiah banyak, mulai daging terus susu banyak. Lah Sayyidah Aisyah itu memang orang pintar ya, anaknya Abu Bakar, beliau pintar sekali. Tiap untuk hadiah itu kadang Nabi wis ketok seneng. Terus dikakno wong. Padahal Nabi lagi jauh. Aku di masjid, nanti saya makan. Dari Aisyah, iya. Ketika Nabi rawuh, ya Aisyah, daging yang dikasihkan tadi Imro'atun Ansoriyah gimana? Sayyidah Aisyah jawab, ya Rasulullah, kalau Jawa, kalau nyuwun sepunten, mun kadung tak kena tonggo, sudah habis, tak kasihkan orang. Tapi apa reaksi Nabi? Kamu salah ya Aisyah, yang kamu kasihkan malah yang mati. Yang kamu kasihkan malah yang kalau nak duit kok kayak nawang, kalau sudah kono berarti abadi ilayomil. Tapi nambah pangan kue kue kadang menuruti nafsu. Akhirnya harus masyur. Jadi nak kue kepengen duit mabadi ya sudah kono.
Toh sodako itu tidak harus pada orang lain. Sebenarnya agama kita mentoleransi wong sing egois, paham ya? Kalau kayak bojo, kayak anak tidak apa-apa. Kemudian anak boros ganggu kancang-kancangnya malah bagus. Mereka ngegen jajak no. Kayak gitu kadang bapak ngedit aku, harus menggawane jajak no kancangnya. Itu sudah apa darah ini? Pakai saya lah, repot. Pakai wong awam repot. Lah nek uteke wong alim kan anak. Kalau itu dia anak, sengaja jajak no konco. Alhamdulillah anakku tenang kerja kok selesai. Gue kenapa? Gue bisa jadi relasi, malah jadi malah tak birawan 10.000. Nak tenang untuk swarga ke 10.000 bagus. Tapi kita kadang dia lah atau tuh tekawang. Wah bisa sering salah nanti ya. Di perkara mantan-mantan itu tapi itu lebih mana ini jadi pinter jenengan ini. Tapi tak nengok tekuk negatif tapi waras aku. Jadi itu Rasulullah, jadi beliau itu pintar sekali supaya abadi Sayyidah Aisyah sebagai pengertian yang kamu kasihkan itu yang abadi, yang masih. Lalu Nabi Masyur gitu, kalau hafal hadis ini. Wahal laka min malika illa ma'akal ta'fa'afnaika. Wa ma'labista fa'aflaika wa ma'tasoddak ta'fa'afpoita. Dunyamu itu mau telur, sing buat pangan terus jadi ta'ayat. Kelambi mbok jadi rusak, lantaran sing mbok saudara kono terus jadi aga. Jadi Nabi nak neror wong tukang mangan, dunyamu mbok telu, mbok pangan jadi taek. Kelambi mbok jadi rusak, barang mbok saudara kono jadi ada. Mane kabeh garwane Nabi ku lomo, sahabat kabeh lomo. Nabi nak didik pancen ya ora neror titik-titik tapi seru. Maksudnya wong ape ra setuju gak iso. Iku wong ape ra setuju. Karena dia ini dicek kan orang habis nafsi. Nah sudah kau kiai baru, kau mesti curiga cara ngomong, mesti gak meyakinkan. Kalau nafsi itu enggak, jadi memang luar biasa. Ya kalau dicek itu, wahala kami malika ilama akal tak, faaf nanti ya, wa labista faaf belaita, wa tasoddak letak, nama faaf. Boleh terus lagi. Innahum kanu qauman sau'in budi sampai budi kok. Fastajabna lahu inna wa nuhan isnada min qablu. Rabbi la tadar min qablu eling-eling nggih maksud nang muntah ini karya-karya. Jadi nanti sejadi kada visi penasor terus begitu karan mbek kancane barang pun telah. Syariat maksud nang menapa? Tapi nak gelo sithik-sithik ya ora apa-apa tapi yo ojo nemen-nemen lah. Ayo mengkopi Ibrahim baru pas sajab nama kenyebatan ingsun lagu maring nabi no. Fanat jena rumongkanya nama tak ingsun ing bawa ala ular keluarga nino. Allah dinar pada orang agak bisa pinati kan ing dalam perawan nabi no. Minal karpi saking kesusahan al azim ikan gede. Ayo horaki tegese tenggelam. Watak bibi kaum ilar oleh gorona kaum nabi no lagu maring. Wanasorna ulang nulungi ingsun ing no anak nagu tegese nyegah ingsun ing no. Minal kaum sanging kaum aladina kang akeh bukan padha gorono populadina si ayana kang ora ayat itu. Adalah dikang nunjukno ala risalah ing atase kautusan Nabi Nuh. Allah ya siwe ento ora sumeka, ora iso nyampekno, ora iso kasil saka kaum ilahi marino gitu ing kaum niat elek. Dadi Nabi Nuh tak selametno saka kaum sing niat elek, niat membunuh gitu. Inna rusatane kaum Nabi Nuh kan ono kaum Nabi Nuh ku kaum sing elek. Fa akrokna mung panjenengan itu ing no asma'i. Ina Pak Abrokna lu mongkon nenggelamno ingsun. Pak Abrokna mongkon nenggelamno ingsun lum ing kaum Nabi Nuh lan sabalane asma'ina alis kabeh. Wa Qur'an ing sira Daud ing Nabi Daud, ngenang sira ing Nabi Daud, wa Sulaiman Nabi Sulaiman. Iso taguma tegese critane Nabi Daud lan Sulaiman. Wa yudaru lan dinke batal nyuma sange Daud Sulaiman apa Daud isyahkuman. Nalikane gawe keputusan saka Daud lan Sulaiman fil harsi ing dalam masalah tanaman. Buat tanaman zarun tanaman pari awkaro munto tanaman anggur. Isna fasad ing dalam nalikane mangon utawa rusak sih ing dalam tanduran apa gunamul qaumi apa wedhuse kau. Ro'adhu tegese ngrusak utawa mangani apa wedhus ing tanduran lain ing dalam bengi dilaro ing lan tampa penggembala. Di anin fatalat sampe ento ucul apa wedhus wae wong Arab nanti wedhus kan enggak tuh film-film si Umar ngono Khalifah Umar ngono. Nawan wedhus iki ya 20 100 ora kok wong Jawa terus loro go ngalor gitu lho.
parah. Wedhus loro ae anake didol rugen adem. Wah, Jawa. Lha wedhus anake cilik kok dirayu diutang. Mboke ada diutang napa? Ora iso ngrusak tanduran nanti ku loro. Waktu nang kita hukum KPU Saidi ini anak ini kabeh. Jadi tetap yang dalam jauh waktu nang hukum Saidi ini malu domir jam itu nganggo domir jamak, isna ini krono domir loro. Krono marse loro. Kala jauh toko jauh itu Nabi Dawud iso bil hati mare sing tanduran. Ngene iki kok gonam dia wedhus iki wae sing di tanduran. Wakola Sulaiman gak ngono, yang tapi ngalap manfaat toko soal bijaki sing di tanduran bidar ya. Kelawan susune wedhus wanas dia anake wedhus wa sufia lan napa jenenge gimbale wedhus niku lho mboten wedhus domba niku ora kathah rambuté lan niku riyen kalian napa bulune kan didamel napa pakaian iki ila ya udah temen kantor bali kalau hakku tanduran kamakan kaya seperti semula di Islam Soja kelawan dandane sing duweni apa wedhus Fayaruda mau kembali no sopo sohibul gonam ngaten. Sohibia sohibi zaroah ya. Fayaruda mau kembali no sopo sohibi ziroah ing gonam ilahi maring sohibi gonam. Wah walhasilnya temen kalau terang lagi. Mau ini masalah fatona, masalah sifat keter. Jadi wonten wedhus misalnya satu merusak tanaman misalnya setengah hektar. Dari Nabi Dawud simpel lah. Pokoknya sing duwe tanduran minangka untuk wedhus, sing duwe tanduran minangka untuk mergo gendine tanduran tinggi pangan iki. Dari Nabi Sulaiman pas itu umur 11 tahun. Ndak gitu, Bah. Jadi Nabi Sulaiman anak raja tapi cerdas. Atau ora kula nggih mboten ngoten, bisa disita. Pas proses penyitaan itu oleh di pos susune karena orang Arab itu butuh sekali sama susu. Lah sambil memanfaatkan susune sing duwe wedhus kon menanam. Nah, kok nak tandurane seperti semula dikembalikan wedhuse lan hukum selesai. Kalau nak cerita ini sing hilang deh. Tiang-tiang soleh tani itu sudah cerdas. Padahal tiang-tiang soleh ini udah bos. Nabi Dawud itu atau menang sampai anaknya. Urusan apa kerja? Ini sing masyhur cerita wong. Ono lanang, ono cawe dok loro. Jadi dua bersaudara. Anggapnya Suro, Kubro, kakak beradik. Podo itu kakak nopo. Karena dulur kandung, dua anak loro mirip. Pasti kembar. Ini dulur nih. Dia nak kata serigala, kata macan. Maksudnya pas ning hutan, anaknya dicolong serigala itu. Bareng ngoten, si kakak laporin Nabi Dawud. Tadi saya kejadian anak itu dicolong situ. Nah, cara kula itu anak kula. Sing cilik menengahi, sing ajike. Terus Nabi Sulaiman, Nabi Dawud mutusno ya wis. Anak wae. Ketika keluar dari istana, Nabi Sulaiman pas dolanan umur 11 tahun. Lalu niki mungkin tengah ini faham benar nopo Sulaiman. Jadi dalam hal kecerdasan, niku pinter-pinter. Ya apa-apa kalau ambil Sulaiman kalau ambil anak yang pangeran ra ikhlas kan Nabi Dawud kalau ambil mungkin ora ikhlas pangeran. Ini kan kalah ambil apa? Anak. Sing Sulaiman ya salam dari Nabi Sulaiman. Tak ada sing jadi rojo aku, no keputusannya ya ora ngono lu jadi jadi wis mlete, umpama dadi rojo aku, itu keputusannya kan. Dia coba lah sampean matur teng bapak. Tidak balik, kawin loro tidak balik. Tapi Nabi Dawud itu demokratis. Kalau menurut Anda gimana? Dari Nabi Sulaiman. Ini bisikin. Aku kayak novel. Toro-toro dibagi. Tok jadi loro. Diketok. Terus fasol hati sugro, sing cilik bunga-bunga, adike bunga-bunga. Bunga-bunga istri. Mboten usah diketok Nabi Sulaiman niku pancen anake kakak kula. Tapi dengan penuh kecemasan. Mboten usah diketok niku pancen anake kakak kula. Kersane dirubah mbak kula, pancen anake mbak. Mbak Nabi Sulaiman faqadul sugro, dikekno sing cilik. Gak mungkin mbok anake diketok tenang-tenang Jadi akhirnya sing kakaknya kalah tipu, kalah permainan dengan Nabi Sulaiman. Nabi Dawud nggak boleh dia menjadi pintar. Lalu anak itu diketok tenang-tenang. Sing cilik langsung reaksi. Betul sakit tok Nabi Sulaiman. Pun ini banyak gajahnya Mbak Kuro. Akhirnya Nabi Sulaiman melihat indikasi itu secara psikologis kan meyakinkan sing ibunya, sing nangis kan, sing histeris kan. Ketika dia ditanya bapaknya, kenapa Sulaiman kamu milih adiknya?
Orang kamu sembo anak biji ketok tenang-tenang saja. Jadi diakui fahamnaha Sulaiman. Itu kasus kedua, mau kan kedua. Yang ketiga, namanya sinau dewi ya, itu ngomong matur ngomong, jadi matur nuwun. Susah dengan lawan aku. Kecuali kayak sebenarnya ngalim kayak aku, itu mau boleh mengkoreksi ulang. Fatwa-fatwa yang bisa salah iki, yang bener iki. Orang tak boleh koreksi, mesti orang yang salah, tapi tidak sampai 0, sekian loh. Aku salam kan ngaji tak lempir salah 70%. Yang kejadian ketiga lebih seru. Mulai di sini wedoan nyeneng. Jadi ada 4 orang. 4 orang termasuk orang terhormat. Dokrono juga, dokrono orang terhormat. Niku demeni wong ayu perawan. Paham mungkin demeni wong ayu apa? Kabeh papat-papate ngerayu ora tau kabeh. Aja praktekno ngene. Wong ngerayu ora tau. Akhirnya 4 pemuda ini sepakat. Nah, ono perkosa wae, ora kajen. Nah, ngono apa? Perkosa. Mboten iki kula maca teng Ibnu Katsir, teng tafsir Ibnu Katsir. Sampeyan bisa baca sendiri. Ya pokoknya di semua tafsir sing gede-gede wonten. Ojo golek ning primbon, paham. Ada yang antri kulo ora duwe kitab lagi duwe napa? Innalillahi wa inna ilaihi mondok ora kasil ngalir kok kasil. Kita benar jadi sini orang yang berproses lah. Walhasil terus akhirnya 4 pemuda ini sepakat, nah ono perkosaan. Dan jelalah riyen, manjen asu ini ora riyen rapati di gigi ini. Mergi asu ini hewan sing saged diulang. Disebut wama alam tum minal jawarihi bukan lupi. Bongso asu, mergo mulai riyen asu ini di rumah tapi rapi di sate boten. Kena sing ala asu kan mari geger to. Di rumah dia jogo gitu apa? Sampai itu adalah dia asu, ya asu gup nih, asu tenang itu. Walhasil tersikat barang bagi perkosa dan itu hamil, meseng. Bukan Nabi Dawud ngamuk. Nabi Dawud karena 4 orang ini orang terhormat bersaksi di depan Dawud, bersaksi bahwa dia itu dihamili oleh anjing jaya. Dihamili oleh wah Nabi Dawud duka. Zina mbek wong e keliru, kemudian zina mbek asu. Seksine papat. Rajam perempuan itu. Jadi wong wedok iku napa? Mergo zina mbek napa? Asu. Seksine wong papat. Soleh, wong terhur. Tapi Sulaiman mensomasi. Ya abana, ndak begitu keputusan. Ya cara kowe iki, empun kok ini urusane serana kula. Wah, akhirnya model intelijen. 4 orang dipanggil terpisah, sing sitok. Asu sing ngamili rupane piye? Iki tak jawab, abang. Yang kedua situ loh. Sing ngamili rupane apa? Ireng. Yang ketiga mau meni berontang, mau apa tuh siapa beda-beda. Barang beda-beda. Nabi Sulaiman matur Nabi Dawud. Kalau jenengan nggak percaya, kalau orang itu bohong, coba tanya satu-satu. Kan Nabi Dawud, Nabi Sulaiman saya takut, mau gue takut lopo. Sulaiman cerita, tak tesnya itu jawabannya benten-benten. Akhirnya Nabi Dawud takut diceloknya cerita. Sing mau jawab abang, tapi Nabi Dawud mulireng. Yang mulireng saya ingin jawab. Abang, akhirnya Nabi Dawud ngomong bahwa 4 orang ini pemerkosa harus dihukum mati perkara ini. Ya kita bohong ya kan. 4 orang kan jadi saksi kalau diperkosa anjing kan. Ketika dipisah-pisah rupanya duduk-duduk. Dicek mana Nabi Dawud, dicek kedua, yang munireng, saya ingin muni abang. Balik bolak-balik, fahamnaha Sulaiman. Jadi dalam hal kecerdasan, dan nama good pinter tinggal apa itu ya mungkin. Paham ya, tapi udah lama. Ya, asal sulit pinter itu nembok apa. Santri lu pinter tinggal guru mungkin. Tapi nak kalau Mustafa juga mungkin tentang. Nah, teorinya mungkin, ya teorinya apa? Buktinya Nabi Sulaiman dan Nabi Dawud dalam hal keputusan pinter-pinter. Nabi Sulaiman itu binasil Quran. Ini bukan urusan su'uladah, ini binasil Quran. Disebut fahamnaha Sulaiman. Dalam hal hukumah, ini ku pinter-pinter. Jadi fahamnaha mongkomari kami sudah hukumah. Sulaiman ing Nabi Sulaiman. Tapi cara kula kita Nabi Dawud berjiwa besar. Mungkin ini penjabat abah hukumnya belum direvisi anak itu gitu. Oh, itu juga jiwa besar ya, nama jiwa. Wa hukmuhuma te hukume Daud lan Sulaiman dia lan dia. Warosa alan mencabut sapa Daud mencabut keputusane ila Sulaiman diserahno Nabi sinten? Sulaiman. Intinya beliau merevisi semua keputusannya dan dialihkan ke Nabi sinten? Sulaiman.
Wakila yang jauhno biwahyin desa siji ini nganggo wahyu kabeh. Wasani te wahyu sing kedua iku nasikun nasalil awali mari sing pertama. Wakulan yang saben-saben siji ini masa ingin Dawud Sulaiman Athena paring jendu ing kulan kuman ing keputusan buatan dari kenabian. Wa ilman lan ilmu fi umur jin lan pira-pira urusan agama. Wa takorna lan maringi aturan ing numbukna ing terma Dawud serta Dawud atibala ing gunung. Isafina ingkang maca tasbih apa jibal wa tayra lan manuk. Kadalik kok mengkono-kono jibal manane sukira tegese den atur apa loro-lorone di tasbih ora ana maca tasbih ma'awi serta Nabi Dawud diamrihi krana perintah Nabi Dawud bihi bitasbih. Ida wajatan alikane metu sapa Dawud fasrotan ing rondo kesel to rondo kendo yang sapa supaya tegas supaya gumregah sapa Dawud lalu mari maca tasbih. Jadi dene wiridan dhewean, nek kesel manuk diundang kabeh, manuk kumpul ae maca tasbih bareng gak kondang to iki, Pak. Nah, ngajak manusa ya angel, ngajak napa? Itu kali Gustur ini ziarah masane wong ora seneng kuburan kan takon. Gus kenapa sering kuburan? Habis berteman orang hidup dibohongin melulu. Dia kujan tapi tenan aja nanti jawab ngoten. Di sebagian alasannya menawa. Berkokol itu tapi kita tetap ziarah sunat ya. Tapi nanti ditakoki jawab ngoten. Habis berteman orang hidup dibohongin melulu. Kalau di konco, rontok ngalim tapi ra keramat. Niku ora pengaruh blas. Itu panganan sapi, ternak sapi, wadah tak nakoi. Niku ngalim kok men rumah sapi, rumah masyarakat ra gelem. Mangkel. Saiki dadi wong tugas perkarane mutun. Iya, ora pati ora sing wong to, rumah sapi. Nomor kok sak ngetan-ngetan. Tarap saya. Tapi suka ya. Ya niku mate kene. Sopo nang iki nurut wis ngatan ning hutan tak apa. Cara kula ge apik lah. Timbang putus asa bunuh diri atau ngono. Sae. Wa kunalan sopo kita faizin taskhira tasbima ing ngatur tasbih sebutan Sulaiman, ngatur tasbih sinten manuk lan gunung mau sertane Dawud. Wa ing kana sanan contoh napa iki wajiban barang sing gawono indakum ana ing sandinge sira kabeh. Terus budi niku ai mujawabatu tegese mujawabatu gimana Bu? Wa in kana ajaban indakum ay mujawabatu li sayyidi Dawud tegese jawab toer utawa kullun minat thairi wal nawa jibal gimana lan li sayyidi wa allamna sun'ata nafusilakum litukhinakum subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizqi wa zinata arsyihi wa kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa